Hi, constagrad. Speech on shot time con lanu gen shineless the Gramadach rasta agus leshin denime na freagróidh scríach go scop agus gur féidir agus an sin peachmid roint in san tréthe Gramadach amach as bhír seo Tuiseal agam go bhfuil sibh ban tanmhas na cíanna front se dachar bheith ag léamh ag cainte agus ag clóscríb se ach ní bheith meád. Nis, tá siad sinna le denta go bhí scríd dhéanamh ar an Scáileán chuig go becha na haire agus dá scríomh. Ní chéad ceann sin ná go gurtar H rih hús fota na Ainmfhocail agus an talta na úsáideacha. Fechan samplas na go mór fad na háis na úsáideacha. An dara ceann ná beidir sévítar teachtaireacht ar lorg san chéile sin sampla an sin so fearmhóra nó éisc bhlasta nó árasáin chustasacha. Oh. Or agatsa or sean or sign chustasacha feach go cruthú fiú go deacrachtaí sin tuisgur ai an gota is dearnaí sa focail agus is seol an se bhfuil an Ainmfhocail tuiscin ai bheith teacht deacrachtaí ach sin cúpla samplas sa bhreis. Nis féidiring aon rud eile a ráfaigh seo gan aon athrú ar hús chunsan na Ainmfhocail beidir tá sé sin fér agus roinnt athrú eile denmh sna himhreacha eile agus na haimsir eile gomnaisias na tuiseal eile. Tá sé dábhta beidir fiochaachchas pointe sin fiochaachchas ar luhain se nach gáin ar ruúhairteachta. Fech chomáile sin gur gá an adíocht a chur san uimhir cheart. Fech gur aithríd na adíochtaí seo leag dul na rúint don uimhir. Agus léirinte sin baintetá ag an adíocht leis an Ainmfhocail. Inradil sunrúin san líla go bainte seo fág me sin é. Tá í ceist féanúd na masrada gur bhfuil éon clas eile gutsa leis an uimhreoir scríb. Scríbach go crainn nó inrad roinne se bob le híos na teachtaireachtaí faoin bhí seán. Rud anan jog eile ná nach bhfuil éon inscinne ag Ainmfhocail sin ceann a bhain eile mar tháinig tá an Ainmfhocail áis tá sí sin baniscnach agus an Ainmfhocail saoire tá an péireacha sin baniscnach tuigeann agus fear sin fearnscnach ach feach nach gur bhéin éifeachtaige sin ar seo agus ar na haire a chur mar bhaim mar seo. Bheith tá na Ainmfhocail seo san uimhreoire agus sin é. Peis sin fágman sin é dúras na spéal faoi heacht agant híos faoin bhí seán. Tuiseal neart acu le éibhar bell. Slán táma.